ddim yn dod o'r ardd, ddim yn ardd i, ond ar hyn o bryd nawr mae pethach yn dechrau dod, tymod, pethach yn dechrau tyfu ten yn yr ardd. Mae rhain yn gerddi llawer, ffa, traddodiadol. Barai yn gynnar ar gyfer y kidney beans. Yeah. Ond tymod, maen nhw yn y siope wedi cael eu pigo mewn gardd wrth gwrs. Ffa, y pys braidd yn gynnar, ond ni'n gallu defnyddio rhain. Si ar un bit ymynau mewn yna. Mintis yn tyfu flat out ar un o bryd. So, mae'n neis nawr i ddechrau fy mas a pigo beth sy'n gyda ni. Achos mae'n wythnos bita ffrwythau a llysiau ffresh, yn diwe. Odi. A mae fe'n iachus, mae'n neis i fod mas, ti'n cael awyr iach ymarfer corff. Ond heddi, ni'n mynd i wneud salad fach, salad dwym. Felly, ni'n mynd i ddodi, mae dweud bach o olew yn gwylod y pan fanna. A hefyd, fi'n siarad yn bwyty yr mintis yn tyfu. Mae'n tyfu nawr, ond wrth gwrs, erbyn yr hydref, bydd e'n dechrau marw nôl. Felly nawr yw'r amser a trwy gydol yr haf i gadw tynnu tamed a wedyn i dorri fe'n fan fel hyn a wneud menyn mintus, sef menyn arferol sydd gyda fi fan hyn, ychwanegu, a ti'n gallu gwneud hwn gyda basil, rosemary, sage, ti'n meddwl unrhyw un o'r perlysiau sy'n mynd i fynd a diflannu erbyn gia, okay. I dorri nhw lan, dod i nhw mewn yn y menyn, a wedyn ti'n gallu rhewi hwn a cadw ar gyfer tymod y stecen y ganol gia neu fynd gyda'r pys. A tymod mae gyda ti'r blas ffres neu wedyn trwy gydol y gia hefyd. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio bach o hwnna. Mae diwch pwy mor dwy mae hwnna. Fan hyn, fi wedi dechrau coginio peth o'r llysiau'n barod. Sef mae gyda'r tato, fan hyn wedi berwi tan bod nhw jyst a'n neud ond dim gormod. A fi'n mynd i ddod i peth o'r heina nawr mewn yn y badau. Gyda peth o'r ffa ffrengig fanna. Gyda ni rhai o'r asparagus, dod ar hynna mewn ar y diwedd. Yr kidney beans wedi torri mewn siarp traddodiadol yn fam fyna, mewn i diamonte. A ti di rannol coginio nhw i ti? Hanner coginio nhw. Dwy tair munud, jyst i ddechrau meddalu nhw a'i cynhesu nhw trwodd. Be'n aros i gyda fi? O, mae Monish 2 gyda fi hefyd mewn fyna. Ti'n gwybod, mae hwnna'n galed, mae hwnna jyst wedi coginio tamed bach. Hanna, mae lliw yn fyd oes. Ie. Monish 2, peace flat. Peace flat. A wedyn, mewn at rhywun o ddod chi'n mannu, wedi gweddill hynna mewn. A wedyn, wrth gwrs, wedes i mae'r pys ddim cweit yn barod, felly mae gyda fi llond basyn fan hyn o pys wedi rhewi. Okay. Dwi ddim wedi coginio ar hynna o flan llaw, jyst dod i nhw yn syth mewn. Felly, dwi'n dweud, sy'n dweud hyn i mewn, mae'n amser y gwahanol, mae'n cymryd amser y gwahanol i goginio. Wel, na, ond fi jyst yn moyn dangos i chi. Fi'n dod i'r asparagus ar y diwedd, achos ni ddim yn moyn hwnna i fynd yn llipa. Ia, yeah, oce. Okay. Nawr, fan hyn, chi'n licio rhain? Yn dod wrth y modd. Yr ffa traddodiadol. Ond ti'n meddwl beth, mae rhai ddim yn hoff ohonyn nhw, a beth maen nhw'n gweud yw bod na gemegin mewn yn y crôn. Felly chi'n gallu gwasgu y crôn a cael y tu fiwn bach meddal. A ti'n gallu gweld y gwahaniaeth yn y lliw fyna nawr. Mae un yn wyrdd llachar a un tipyn yn fwy gwyn ydy we. Os ych chi'n licio'r holl beth, dodwch nhw mewn. Holl beth. Heb lawn ni. Dim lawn. Dim was, nagwys. Mae'n llai wedi'n wrth dynnu fod oes. Nawr, mewn at hwnna hefyd, jyst tamed bach o arlleg, os ych chi'n licio galleg. Os nag ych chi, pidwch a phoeni, pidwch a dod i fe mewn. A wedyn, y reswm dwi'n gwneud yr mintus gyda yr menyn fyna yw, fi'n dod i bach o fint mewn, a fi'n dod i tamed o'r menyn. Fi'n gweud tamed. Tamed? Tamed go dda. Tamed go dda. Mae lot o llysiau fyna. A wedyn i droi y mintus a'r menyn trwyddo fel yna i gael blas y mint trwy'r cyfan. Dodwn ni. Rheina mewn. Wedyn jyst troiad fach o bybyr gan bod fi'n hoff iawn ohono fe. A wedyn twtch fach o halen. Dwi'n eisiau gormod. A wedyn gwasgad fach o lemwn. Jyst i ddod â'r cyfan yn fyw. A wedyn... Ti'n meddwl am salad fel letys, tomato, o salad poeth, ydw e? Ie, ie. Jyst gymysgedd o lysiau. Beth yw diffiniad salad? Dwi ddim yn gwybod. Cyfiniad o beth ato. Llysiau. Mae wedi pan i clywed gair salad, dwi'n meddwl amdano fo yn noe fatha. Ie. Da letys, da tomato, da bipur. Mae hwn yn ffres, neis. A wedyn ni jyst yn mynd i weini hwn. Bydde hwnna'n lyflu gyda jyst toc a menyn a bach o bybyr falle di dros y cyfan. Ond y gweini heddi nawr, dwi wedi gwneud, yw ffrio tamed o gigon, a dwi wedi torri fe fe mewn fan hyn, mewn i ddarnau bach, a jyst i ddod i hwnna dros y top, a bydde tad ci byth yn bwyta ci geidion heb yr mint sos. So, cyfuniad o finigr a siwgr a mint ffres, a jyst
dribl bach o hwnna dros y cyfan fel yna. A na fe wedi'i wneud. Mor rhwydd, falle tymu bach o'r menyn a'r mynt fyna to i dofi. O'n i'n mynd i weid, a mae'n bryd iach iawn nes bod ti'n rhoi trwy'n mynd. Wel, ti'n gallu gadael ei ffwrdd, ddim rhaid i ddod i'r cyfan mewn. Ti'n amwys o pefyr eich masin. Ond jyst cyfyniad o bopeth ffres sydd yn yr ardd. Gyda'r gyrsio. Nes ma'n disgwyl mlaen i gael y rhwbab ma'n fynd. Ie, wrth gwrs. Diolch, Lisa. Cofiwch bod y reseitiau